السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الهدى والوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati Sohibul Majlis, Bapak Tuan Guru Haji Superman, yang beliau mangkin niki sedang perjalanan Jogja Lombok, bahasa noneq niki nge-SMS. Mudah-mudahan beliau tican selamet, sehat walafiat, tekican rezeki yang wasi'ah, halalan thayyiban katsiran mubaraka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang saya hormati pula segenap para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah laki, jamaah bini, singkatnya muslimin muslimat, hafizakumullah wa rahimakumullah. Alhamdulillah, pertama-tama tiang mengajak kita semua untuk sama-sama melafazkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih tekican kesehatan, kesempatan, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga alhamdulillah, eleq semangkinan niki tiang pelungguh sami tepedait mauq kumpul eleq taoq saq solah, yakni majelis. Nabi-nabi ulul azmi, nabi-nabi saq lueq cobaan eleq umat, laguq tetep sabar di dalam menghadapi umatnya, sehingga beliau dijuluki sebagai salah satu nabi ulul azmi. Lime koleq nabi ulul azmi niki, salah satunya adalah Nabi Musa alaihissalam. Tesebutan eleq sopoq riwayat bahwa Nabi Musa niki mun bace eleq suhuf saq tican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang salah satu umat saq lueq padilahan, lueq keutamaan. Sehingga min beketuan ni umat ni lamun puase, bedoen malam Lailatul Qadar dan sebagainya, maka Nabi Musa beketuan, "Ya Allah, sai ngepeq umat saq meni kelueq maun pahale?" Maka terjawab, itu adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lueq keutamaan-keutamaan saq tesebutan Nabi Musa eleq suhuf niki, sehingga Nabi Musa napi unin eleq akhir niki, "Ya Allah, ij'alni min ummati." Ya Allah, jadikan aku sebagai umatnya Nabi Muhammad. Padahal beliau sudah diangkat menjadi nabi. Maka terjawab isiq Allah, "Hei Musa, ndeq menget meno, side wam taq jari nabi." Laguq Nabi Musa niki bedoe nunas ngendeng juk Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya dimasukkan ke dalam umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sengaq saq serminan lueq keutamaan-keutamaan saq tican tiang pelungguh sami. Maka sampean niki tiang pelungguh sami umur niki ye kontek-kontek, laguq tebet tican waktu-waktu saq fadilah, tican, napi, taoq-taoq saq fadilah. Demit begawean misal eleq Mekah misal, lamun solat niki Mekah sekali, maka eleq Masjidil Haram tat solat sekali, maka lebih solah dait solat eleq duah Masjidil Haram niki 100.000 kali. Sekali solat eleq niki Mekah, bandingan niki adalah 100.000 kali solat. Lamun eleq Madinah niki jaq 1000 kali. Sekali solat eleq Masjid Nabawi bandingan lebih solah kance solat 1000 kali eleq masjid-masjid saq lain. Kemudian eleq Baitul Maqdis. Lamun solat eleq masjid atau niki Baitul Maqdis niki pahale 500 kali lipat tebandingan kance masjid-masjid saq lain. Niki salah satu keutamaan tiang pelungguh sami selaku umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inggih sami jamaah, jamaah laki, jamaah bini, hafizakumullah wa rahimakumullah. Jadi semangkinan niki tiang pelungguh sami yat bace kitab niki. Qalal musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Ila an qal, mihwarul maudu'i haditsu Jibrila ummus sunnah. Jadi pembahasan saq yat bahas mangkin niki adalah tentang hadis Jibril atau dikenal dengan Ummus Sunnah. Napi kenen Ummus Sunnah niki? Ibunya sunnah, ibunya hadis. Sebagaimana Al-Quran niki juga ada Ummul Kitab. Mbe tekene Ummul Kitab? Sampai tekene Ummul Kitab, yakni Suratul Fatihah. Nah, di dalam Al-Quran niki ada Ummul Kitab, yakni Al-Fatihah, maka di dalam hadis itu juga ada namanya Ummus Sunnah, yakni hadis Jibril alaihis salam. Misal, andai nak protes bapak-bapak niki lamun Abus Sunnah jambe, Bapak Sunnah jambe, atau Abul Kitab. Niki nenten araq Abul Kitab atau Abus Sunnah. Saq araq niki adalah Ummul Kitab atau Ummus Sunnah. Ibunya kitab, ibunya sunnah. Pade dait misal tiang pelungguh sami beduit ibu kota. Nah, tiang pelungguh sami beduit ibu kota, laguq ndeq beduit bapak kota. Ndeq beduit bapak kota. Jadi niki hadis Jibril niki atau hadis Ummus Sunnah niki juga disebutkan di dalam kitab Arba'in sebagai hadis saq kedue. Napi bunyin hadis niki? An Umar binil Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu qala. Hadis niki adalah hadis saq teriwayatan isiq Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau adalah khalifah kedua, pengganti Nabi saq kedua. Dan beliau juga termasuk mentoaan Nabi. Nah, Sayyidina Umar niki termasuk mentoaan Nabi. Sehingga Nabi bejangkep kance bijen Sayyidina Umar yang bernama, sai pasengan bijen Sayyidina Umar saq bejangkep kance Nabi? Siti Hafsah. Siti Hafsah. Kalau Siti Aisyah niki ye bijen Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Jadi napi bahasa neleq hadis niki, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idh tala'a alaina rajulun syadidu bayadis thiyabi syadidu sawadis sya'ri. Bahasa Sayyidina Umar, sopoq waktu kenyeke saq tokol-tokol, kenyeke saq melinggih kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, selung-elung tuluq. Mun bahasa dengan lauq nu tuluq nu dateng. Bahasa Arab niki tuluq niki tola'a. Tola'a yatlu'u tulu'an. Tuluq kanak siaq. Dateng kanak kenu. Jadi bahasa Arab ilin baitan kalimat tuluq niki. Idh tola'a, selung-elung dateng. Selung-elung dateng alaina atas kami laki-laki yang sangat putih pakaiannya. Dengan mame saq bepakaian sangat putih. Syadidu sawadis sya'ri, sangat bereng bulun. Pakaian putih, bulun bereng, semom kegagahan. Dengan mame saq dateng. Laguq tao ajaib, la yura alaihi atharus safari, tidak dilihat pada laki-laki itu ada bekas dia telah melakukan perjalanan. Selung-elung dateng laguq ndeqn senggitan lelah, ndeqn senggitan sogo lembek, ndeqn senggitan kelepuk eleq kelambi dan sebagainya. Wala ya'rifuhu minna ahadun. Dait selapuq saq tokol, saq melinggih kance Nabi, ndeqn araq dengan kenalan dengan mame saq selung-elung dateng. Hatta jalasa ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Selung-elung dateng muq tokol melinggihin eleq julun Nabi. Melinggihin eleq julun Nabi. Mbe taun melinggih? Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Mun pedait jengkun kance jengkun Nabi. Isiq deket entan tokol. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Kemudian dengan saq dateng niki mun koloq imen niki eleq atas pahan. Atas apa bahasa Sasak? Empung. Nah, eleq atas empung, ye taun koloq imen. Wa qala, dan dia mengatakan, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Wahai Muhammad, beritahukanlah olehmu akan aku tentang Islam. Ajah embe saq tekene Islam. Maka tejawab isiq Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimas sholata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Tejawab isiq Nabi bahwa Islam niki ada lima. Ha, rukun Islam saq lime. Ha, niki ye dasar tiang pelungguh sami saq bebase atau ye dasar ulama kene rukun Islam niki lime. Saq pertame niki adalah bahwa engkau meyakini, engkau menyaksikan bahwa tiada Tuhan selain Allah, dan engkau menyaksikan, engkau meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Jadi ndeq kanggo ya te napi sebagian mut yakini sekeq jaq ndeq, ha, niki ndeqn bau. Maka contoh dengan-dengan Nasrani niki saq kene muk yakin Allah nu Tuhan, laguq ndeq akuq Nabi, ndeq akuq Muhammad sebagai nabi, maka keislamannya tidak sah, ndeqn sah Islam. Sengaq ndeqn akuq Nabi, sengaq ndeqn akuq Nabi Muhammad sebagai nabi. Maka tiang pelungguh sami adeq kumpulan dua kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi kalimat la ilaha illallah, nah, kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Tesebutan eleq sopoq hadis, "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah." Kalimat saq paling solah muk ucap isiq kaku, base Nabi, kance nabi-nabi sendeqman, itu adalah kalimat la ilaha illallah. Sehingga tesebutan eleq hadis saq lain niki, sai-sai saq penutuq ucapan niki la ilaha illallah, maka dengan niki pasti tame surge. "Man qala fi akhiri hayatihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Ye ampun tiang pelungguh sami adeq kasohan diq, adeq biasaan diq ucap kalimat-kalimat thayyibah, lebih-lebih kalimat la ilaha illallah. Sengaq napi saq biase ucap kenyeket saq masih sehat, napi saq biase ucap kenyeket saq masih irup niki, ye yat ucap lemaq kenyeket saq ndeq sadar, kenyeket saq sakit, kenyeket saq sakaratul maut. Kadang ini laun dengan niki tetalkin atau tetajah, aden saq ucap la ilaha illallah, laguq ndeq niniq. Kembeqn? Ndeqn uwah biase kasoh ucap. Ndeqn uwah biase kasoh ucap. Sehingga tiang pelungguh sami lamun ie mut biasean, sehingga niki akan mendarah daging di dalam diri tiang pelungguh sami, maka kenyeke saq ndeq sengaje, kenyeke saq lupaq niki ie yat ucap. Niki ie yat ucap. Sehingga ulama niki bebase, lamun mele taon, dengan niki ie solah atau dengan niki ie lengeq. Rembe entan? Petenjot. Petenjot. Nah, lamun nyeken tenjot niki ucap saq solah, maka dengan niki ie solah. Laguq lamun petenjot mun nyumpaq nyenaq, nah niki ie lengeq. Ie biase ngucap soal. Ie biase ucap. Nah, niki yang namanya gaya refleks. Napi saq biase ucap niki ie yaq sugul. Begitu juga kenyeke saq sakaratul maut, lamun biase ucap la ilaha illallah, maka niki ie yat ucap isiq tiang pelungguh sami. Ie yat ucap isiq tiang pelungguh sami. Sehingga ada salah satu sahabat niki Abu Bakar As-Siddiq. Beliau kalau mau kadaq hajat, niki mun koloq batu eleq, napi istilah niki, eleq elaqan niki bahasa kasar. Mun koloq batu eleq elaqan, kembeqn? Takut kenyeke saq kadaq hajat niki nguntik elaqan zikir jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq kasoh, isiq biase. Isiq kasoh, isiq biase. Nah, maka tiang pelungguh sami adet kasohan dit. Adet kasohan dit ucap kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat saq solah. Bahkan basen Imam Ghazali niki, lamun ndeq tao pade tedoq, nah, basen Imam Ghazali, lamun ndeq tao tedoq, jaq gentiq ucapan saq sie-sie, ucapan saq lengeq-lengeq niki isiq tasbih. Gentiq ucapan saq lengeq-lengeq niki, ucapan saq sie-sie niki isiq tasbih, isiq kalimat-kalimat saq solah. Laguq biase, nah, atau ada kebiasaan sebagian, eleq Lombok niki kebiasaan sebagian dengan niki, kenyeke saq ucap la ilaha illallah niki ndeqn sentutuqn. Ndeqn sentutuqn. La ilah uni. Napi kene la ilah niki? Tiada Tuhan. Sehingga lamun kasohan diit atau lamun biasean diit, niki mut takutan lemaq kenyeke saq sakaratul maut, mu enggaq nengkah ucap. Enggaq nengkah ucap. Na'udzubillahi min dzalik. Sehingga la ilah niki tiada Tuhan. Ndeq aku Tuhan. Ha, niki bahaya niki lamun ndeq aku Tuhan. Oleh sebab niki, tiang pelungguh sami lamun dait, misal tetangge atau lamun dait batur atau dengan saq ucap setenge niki, maka adet engetan, adet engetan atau tiang pelungguh sami lanjutan. Tiang pelungguh sami lanjutan. Sengaq isiq kasohan laun niki. Isiq kasohan ie doang menucap, "La ilah kana kie." Nah, niki hati-hati, hati-hati. Jadi niki napi, niki rukun Islam. Saq pertame adalah mengucap dua kalimat syahadat, kemudian yang kedua adalah mendirikan salat, yang ketiga niki adalah menunaikan zakat, yang keempat adalah puasa Ramadan, dan yang kelima adalah naik haji ke Baitullah bagi yang mampu. Nah, mangkin niki sampun tame napi, Ashurul Hajj, bulan-bulan haji. Mbe tekene bulan-bulan haji? Mbe tekene bulan-bulan haji? Mulai eleq bulan Syawal, Zulqa'dah, dan 10 awal. Dan 10 awal Zulqa'dah, Zulhijjah. Bulan Syawal, kemudian bulan Zulqa'dah, dan 10 awal bulan Zulhijjah. Nah, ini yang dinamakan dengan Ashurul Haji, bulan-bulan haji. Alhamdulillah, eleq Lombok Tengah sampun napi? Sampun berangkat untuk melaksanakan ibadah ibadah haji, walaupun ada sebagian yang tertunda. Saq tertunda niki mudah-mudahan saq sugul pisan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Enggaq antau tiaq tao betulung doe. Enggaq antau tiaq tao betulung doe. Dendeq saq nyalaqan tutu mut salaqan. Nah, kadang laun selapuq mun napi? Selapuq mun sempataq, selapuq mun salaqan. Ya perlu emang evaluasi, tapi jangan sampai gaduh, jangan sampai yaq nyumpaq nyenaq, atau jangan sampai tiang pelungguh sami ucapan saq lengeq-lengeq. Ucapan saq lengeq-lengeq. Ya, tiang pelungguh sami saq eleq bawaq niki jaq doe wae siq tao betulung. Silahul mukmin, ad-du'a'u silahul mukmin. Doe niki adalah senjata tiang pelungguh sami selaku umat Islam, umat saq beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah bejawab Nabi saq lime niki, napi unin dengan mame saq dateng oneq no, qala sodaqta. Oh, kenaq jawabam, unin dengan mame saq beketuan. Napi basen Sayyidina Umar, "Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu." Bengaq isiq dengan saq beketuan eno. Nie beketuan, nie pekenaq. Nie beketuan, nie pekenaq. Pekenaq Nabi. Malikan beketuan, qala fa akhbirni anil iman. Kemudian beketuan, beritahukanlah olehmu akan aku tentang iman. Kemudian tejawab isiq Nabi, engkau beriman kepada Allah, wa malaikatihi, dan malaikat-malaikatnya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya, wal yaumil akhiri, dan hari kiamat. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrih. Dan engkau beriman bahwa apa yang ditakdirkan, baik saq solah maupun saq lengeq, niki selapuq dateng eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki lamun bahas bab keimanan. Bab keimanan. Selapuq saq solah maupun saq lengeq niki dateng eleq Allah. Laguq lamun bahas bab adab, bab sopan santun, ndeq kanggo yaq tangguhan, ndeq kanggo yaq sanderan saq lengeq-lengeq niki jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal, tiang pelungguh sami, apa, mutengat dengan maling, oh, adeq mbe maling tie, wah, tetakdiran isiq Allah. Nah, niki ndeq kanggo. Niki ndeq kanggo ucap. Lamun dalam bab keimanan, eleq ate jaq wajib teimani saq solah maupun saq lengeq niki dateng eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ie basen ustaz oneq niki, napi saq kenaq niki selapuq dateng eleq Allah. Lamun saq salaq niki dateng eleq dewek pribadi. Ha, ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Maka basen Nabi Ibrahim, "Idza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila aku sakit, maka Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan menyembuhkanku. Jadi sakit jaq mun kene diin, apabila aku sakit, ndeqin kene apabila aku disakiti Allah, ndeq. Laguq apabila aku sakit, maka Dia Allah yang akan menyembuhkanku. Lamun kesembuhan jaq mun sanderan jok Allah, lamun sakit jaq mun sanderan jok diin mesaq. Dait takdir niki ye ampun tekadu lamun wah terjadi. Lamun wah terjadi, lamun ndeqman terjadi jaq tiang pelungguh sami punya pilihan. Yat gawean maupun ndeq. Pade mangkin niki tekuluqat nasiq misal leleq julu. Niki bedait pilihan, yat mauq men atau ndeq. Ah, niki ada pilihan tiang pelungguh sami. Nah, kalau takdir niki ye ampun kadun lamun wah terjadi hal-hal niki. Lamun wah terjadi. Lamun ndeqman terjadi jaq masih bedoe pilihan tiang pelungguh sami. Demen wah bejawab Nabi tentang rukun iman saq enem niki, napi unin, napi basen dengan mame saq beketuan niki, qala sodaqta. Bejawab, "Oh, engkau telah benar." Kenaq jawaban. Ye basen saq beketuan niki. Malikan beketuan, qala fa akhbirni anil ihsan. Beritahukanlah olehmu akan aku tentang ihsan. Napi kenen ihsan niki? Maka tejawab isiq Nabi, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Bahwa engkau ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala seolah-olah engkau bisa melihat Allah, seolah-olah engkau melihat Allah. Jadi kenyeke saq ibadah ni seolah-olah mut engat, mut serminan Allah. Artinya kita merasakan ada kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ulama-ulama niki base napi basen, napi saq muk engat, napi saq muk serminan, saya melihat Allah di sana. Ya, isi. Napi kenen niki, napi saq mun serminan niki mun wikan, mun yakini bahwa hal niki teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal tiang pelungguh sami serminan tumbuhan-tumbuhan niki, oh, niki teciptaan isiq Allah. Tiang pelungguh sami serminan misal binatang-binatang, oh, binatang-binatang niki teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi niki selapuq saq mun serminan maka dia melihat Allah. Artinya dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeqman sampai eleq makom engkau ibadah seolah-olah engkau melihat Allah, maka ibadah saq kedue nyat kadu, makom saq kedue nyat kadu, lamun ndeq tao maraq meno, maka yakin bahwa kenyeke saq ibadah engkau sedang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeke saq ibadah niki mbe-mbe taoq pastit yaq tewikan, pastit yaq tetaon isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoq yaq bebuni ampoq yaq ndeq tetaon isiq Allah, pastit yaq tetaon. Sengaq Allah niki Maha Mengetahui, alimun, Maha Mengetahui, basirun, Maha Melihat. Jadi niki napi tentang ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sehingga ulama niki bebase rukun ihsan niki ada due. Rukun ihsan niki ya due, yakni an ta'budallaha ka'annaka tarahu, saq kedue adalah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Saq pertame niki adalah makom musyahadah. Ini yang dinamakan dengan makom musyahadah. Tiang pelungguh sami seolah-olah melihat Allah. Saq kedue niki adalah makom muraqabah. Tiang pelungguh sami dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami nyeket teserminan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian malikan beketuan dengan mame saq oneq dateng niki, qala fa akhbirni anis sa'ah. Beritahukanlah olehmu kepadaku tentang kiamat. Tentang kiamat. Napi basen Nabi, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Tidaklah yang ditanya tentang kiamat lebih mengetahui daripada yang nanya. Saq teketuan maupun saq beketuan, pade-pade entan ndeq nenaon, ye basen Nabi. Sengaq kiamat niki adalah haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada makhluk yang mengetahui kapan kiamat itu terjadi. Sehingga lamun dengah atau lamun dait dengan kene kiamat terjadi tahun sekian, tahun sekian, pasti niki adalah kebohongan. Misal laeq niki, sai kan ramal saq nine niki laeq napi unin, kiamat akan terjadi tahun 2012, ye unin. Mangkin niki wah 2025. Ternyata ndeqman kiamat. Nie mate bejulu. Nie mate bejulu. Makanya kalau ada yang menentukan, kalau ada yang mengatakan kiamat terjadi tahun sekian, maka niki dendet sadu. Kembeq ampun ndeq sadu, Nabi doang saq tekene makhluk saq paling mulie, Makhluk saq paling takwa, makhluk saq paling deket kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance malaekat saq paling afdol, yakni malaikat Jibril alaihi salam, masih ndin nenaon kapan kiamat itu akan terjadi. Namun, kiamat itu pasti, pasti terjadi. Pasti ya kiamat jaq. Laguq taoqn niki, waktu niki nenten man tetentuan. Lah, adakan sandiq kiamat, kembeq tiang pelungguh sami, wah pasti tiaq mati. Pasti tiaq ninggal dunie, ya ninggal dunie, kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap saq benyawe niki pasti ya ninggal dunie. Pasti ya ninggal dunie. Tinggal tiang pelungguh sami yang menjadi pertanyaannya adalah, demet wah ninggal dunie niki mbe yat laiq? Ha, selamat atau ndeq? Mbe yat laiq? Yat tetamaq jok ashabul yamin atau ashabus shimal? Yat tetamaq jok penduduk surge atau yat tetamaq jok penduduk nerake? Mudah-mudahan saq selapuq niki termasuk min ahlil jannah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Lamun kayun yat tetamaq jok ashabul yamin, penduduk surge jaq pacu-pacu entan gawe amal soleh, amal ibadah. Jadi niki Nabi niki nden lile-lile, maka basen tiang pelungguh sami, nden lile-lile kene ndeq nenaon. Lamun teketuan sesuatu saq nden wikan, sesuatu saq nden wikan. Maka tiang pelungguh sami lamun teketuan sesuatu saq ndeq taon niki, dendeq bai yaq lile-lile kene ndeq nenaon. Basen ulama niki, "Walzam lila adri idza ma tus'alu an kasbi ma tahqiqa fihi tajhalu." Wajib kene ndeq nenaon lamun teketuan tentang suatu masalah yang tiang pelungguh sami niki ndeq taon. Saq ndeq taon. Nah, demen wah tekene, demen wah tejawab isiq Nabi saq teketuan maupun saq beketuan pade-pade entan ndeq nenaon, malik en beketuan dengan mame saq dateng oneq niki, qala fa akhbirni an amaratiha. Oh, lamun meno, lamun ndeq wikan kapan terjadinya kiamat, jaq tunas napi tande-tande kiamat. Napi tande-tande kiamat. Napi jawaban Nabi? "An talidal amatu rabbataha." Bahwa akan melahirkan tuan itu, akan melahirkan oleh seorang perempuan rabbataha, tuannya atau nyonyanya, dengan nine yan anakan dengan saq iaq, napi basen tiang pelungguh sami? Yan anakan, saq mun anakan niki, ie yaq jari raje, ie yaq jari nyonyan, ie yaq jari tuan. Sehingga seolah-olah inaq niki sebagai pembantu. Na'udzubillah min dzalik. Niki menunjukkan bahwa akan terjadi banyak durhaka jok dengan toaq. Durhaka jok dengan toaq. Na'udzubillahi min dzalik. Sehingga tiang pelungguh sami, lamun bedoe bije jari bayi baloq niki adet pesekolahan jok sekolah agame. Adeng kembe mane-mane bije jari bayi baloq niki tedoe tiang pelungguh sami taun bedoe. Taun bedoe, taun bedoe. Niki leq sopoq taoq niki kenyeke saq selesai bulan puase, lalu napi biase tiang pelungguh sami lalu ziarah, ziarah makam atau ziarah kubur. Nah, biase lamun kelemaq-lemaq niki kan masing-masing keluarge niki ziarahin keluarge. Nah, kebetulan leq keluarge niki wahan mauq sekolah bije, wahan mauq sekolah semetonan niki, ie pimpinen doe. Napi unin? Untung saq sekolah. Untung saq sekolah kanak keni laeq taun pimpin bace doe. Mula mun ndeq sekolah mu bace-bace doe ndin tao. Bace-bace doe ndin tao. Sehingga tiang pelungguh sami niki adeq tamaq, adeq pesekolah bije jahit niki jok sekolah-sekolah agame. Minimal taun bedoe. Minimal taun bedoe. Mudah-mudahan saq jehi ustaz, jehi tuan guru, jehi kiai niki nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Sengan napi, sengan sopoq waktu eleq zaman Sayyidina Umar bin Khattab, sopoq dengan mame ngadu jok khalifah. Napi mun aduan? Mun aduan anaken saq bengel laloq. Berembe entan bengel anaken, sampein getik dengan toaqan. Sampein getik dengan toaqan. Niki zaman laeq. Mangkin niki dengah-dengah bahkan ini dengan toaqan mun mateq. Na'udzubillahi min dzalik. Teketuan isiq Sayyidina Umar, kembeq tempuh kanak niki. Empuh anak kembeq saq getik kemenu. Sehingga tepanggil jok Sayyidina Umar. Side tetu empuh getik dengan toaqan? Nggih tetu. Kembeq getik dengan toaqan? Engkang enggaq andoang tanah jahat niki laeq lalo ngawis lalo akat bembeq akat sampi. Ndeq taon napi-napi. Tetajah bace Al-Qur'an ndeq tuah. Tebeng aran doang niki ye lengeq, ye lengeq makne. Ye lengeq makne. Mo dait napi inaqan siq kanak niki, ye bejigar masih inaqan niki. Sehingga napi unin tekene dengan toaq niki siq Sayyidina Umar, "Aqaqta waladaka qabla ayyu aqaq." Side durhake jok anakem sendeqman anakem durhake jok side. Side bejulu durhake jok anakem sendeqman anakem durhake jok side. Kembeqn? Sengaq ndeqn uwah ajahan, ndeqn uwah pesekolahan jok eleq agame. Ndeqn uwah pesekolahan anak, sehingga wajar kan yaq tegetik. Malik ente demakan tongkat siq Sayyidina Umar. Oh, mun meno jaq side paut em tegetik, unin tekene. Side paut tegetik. Nah, sendeqman saq maraq niki, tiang pelungguh sami adeq dorong bije jahit niki untuk menuntut ilmu, lebih-lebih ilmu agama. Lebih-lebih zaman mangkin niki ya, kesusah ate siq generasi saq semangkinan niki. Enggaqan mun tegel lamun eleq bale niki HP doang. Mempuhan kadu speaker ndeqn dengah. Ndeqn dengahan, melen layar sentuh doang kadu. Napi kene lamun tempuh no melen tecolet. Mun ndeq colet ndeqn ngengat-ngengat. Mun ndeq tecolet ndeqn ngengat. Jadi niki adalah salah satu tande kiamat, antalidal amatu rabbataha. Dengan nine niki yan lahiran tuanan atau dengan seolah-olah sipaten niki maraq sipat tuan atau nyonya, mun anggep dengan toaqan niki sebagai pembantu. Na'udzubillahi min dzalik. Wa an taral hufatal uratal ala ri'a asya yatatawaluna fil bunyan. Saq kedue niki tande kiamat, saq kedue base Nabi adalah engkau akan melihat dengan saq lampaq ndeqn kadu sandel, ndeqn bedoe sandel, al urata, lamun bekelambi niki sekolen tomboq noqon doang isin ndeq bedoe kelambi. Noqon doang mun tomboq. Ri'a asya, pengembala kambing, yatatawaluna fil bunyan. Selung-elung dengan saq lampaq ndeqn besandel, sengaq ndeq bedoe sandel, bekelambi sekolen bekelambi tutup menoqon doang. Selung-elung dengan-dengan saq pengembala kambing niki napi? Yatatawaluna fil bunyan. Selung-elung nie paling tinggang-tinggang bangunan. Nie paling tinggang-tinggang bangunan. Mbe kene niki basen sopoq dengan laeq eleq Dubai, eleq Abu Dhabi, eleq Saudi. Niki 100 tahun yang lalu niki ie pindah-pindah entan bebale. Ie wah gaweqn niki napi mengembala kambing. An besandel ndeq, bekelambi ndeq. Kembeq ndeqn bedoe? Ndeqn bedoe. Laguq selung-elung Lamun tiaq pete ne leq bawon dunie niki, embe taoq bangunan paling tinggangan mangkin niki? Bangunan saq paling tinggangan niki eleq Saudi. Pire ketinggangan bangunan niki? 1,2 kilo. 1,2 kilo, ie ketinggang. Embe jage engkah ni leq atas. Kemudian saq kedue niki eleq Abu Dhabi atau eleq Qatar niki, ie saq 800 meter ketinggang bangunan. Padahal 100 tahun yang lalu niki adalah negara-negara miskin. Laguq demen wah tedait minyak niki, ie ampun mulai sugih. Ie ampun mulai sugih. Nah, niki yatatawaluna fil bunyan. Bangunan paling tinggi niki ndeq nape leq Jepang, ndeq nape leq Cina, ndeq nape leq Belanda, ndeq nape leq Eropa, ndeq nape leq Amerika. Laguq taoqn niki adalah di negara Arab. Arab Saudi niki leq bendah Abu Dhabi niki ie taoq bangunan-bangunan tinggang. Nggih, sentutuq sekediq niki. Qala tsumma ntalaqa falabistu maliya. Kemudian lalon dengan mame saq beketuan oneq niki. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, demen wah telu jelo telu malem, ie ampun bedait malik kance Nabi Sayyidina Umar. Tsumma qala li, kemudian Nabi beketuan jok aku, basen Sayyidina Umar. Ya Umar, atadri manis sa'il? Wahai Sayyidina Umar, mum taon dengan saq beketuan wiq no, dengan saq beketuan no, basen Nabi. Kemudian tejawab isiq Sayyidina Umar, qultu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dait Rasul ie saq lebih wikan. Qala, kemudian tejawab isiq Nabi, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Oh, dengan mame saq dateng beketuan no adalah malaikat Jibril. Malaikat Jibril yang datang untuk mengajarkan kepada kalian tentang agama kalian. Jadi, saq beketuan oneq dengan mame saq beketuan mun pekenaq Nabi niki adalah malaikat Jibril alaihis salam. Ie ampun tejuluk hadis niki dengan hadis Jibril alaihis salam atau tejuluk dengan hadis Ummus Sunnah. Napi kenan Ummus Sunnah niki? Maka semua hadis-hadis Nabi niki akan masuk ke dalam hadis-hadis niki, ke dalam bab-bab Ummus Sunnah niki. Maka kayen Ummul Kitab Fatihah niki akan mencakup semua isi Al-Quran niki. Maka kayen Al-Quran niki, Fatihah niki mencakup semua isi Al-Quran. Maka hadis Ummus Sunnah niki isinya niki adalah mencakup semua isi-isi hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, dengan sebab hadis nikilah, ie ampun tesusun kitab niki yang dinamakan dengan kitab Al-Usus wal Muntalaqat. Saq lebih spesifik saq tebahas niki leq kitab niki adalah pertanyaan saq terakhir tentang tanda-tanda kiamat. Langahan dengan bahas tentang tanda-tanda kiamat. Saq biase tebahas niki adalah tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan. Lamun leq kitab niki saq tebahas adalah tentang kiamat, al-ilmu bi alamatis sa'ah, mengetahui dengan tanda-tanda kiamat. Inggih, jadi niki hadis Ummus Sunnah atau hadis Jibril saq tesebut leq kitab niki, kitab Al-Usus wal Muntalaqat saq tesusun isiq Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Ali Al-Masyhur.